Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Ruangpum, thinlung, thlarau ih damcahnak nan parah thar in thleng hram seh, tiah thlaza ka cam. April ni 29 sun tiang nunnak le damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim kan thangṭhat tlang pei. RVA Falam Service. Tuihsun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 12 cang 44 in 50 tiang a si. 46nak ka siar ding. Zokhal keimah i zumtu cu khawthim sungih a um lonak dingah hi leilung tlunah hin tleunak in ka ra zo. Jesuh Khrih tleunak a si timi kan ruat ding ih, Jesuh Khrih tleunak a si zia kan theihthiamnak dingah hi kan lei taksa, hi kan umnak leilungpi hin tleunak hi ziangtluk kan ṭul timi hi kan ruat hmaisa ding. Cumi kan theihfiang asile Jesuh Khrih hi kan thlarau hrangah ziangtlukin kan ṭulsam a si timi hi fiang deuh in kan thei thei ding ti ka zum. A hmaisa bik ah tleunak in thudik thuhmaan in simfiang. A dum, a rang, fiang tein kan hmu thei, kan ṭhen thei. Jesuh Khrih khal in kan thlarau hrangah siseh, hi leilung tlun ih kan nuncan ziaza, kan ṭongkam le kan thinlung ruahnak ding ziangtin, ziangtin nung uh, ziangtin um uh, kan khuasak dan ding hmuahhmuah khal Jesuh Khrih hin fiang tein in sim, in zirh. Amai nunzia khal in i cawng uh, i thlun uh, in ti. Jesuh Khrih ih nunzia kan zohṭhim ih kan cawng ih kan tuah ve asile tleunak co ngahtu kan si. Jesuh Khrih cu leipar ah a ra, a zum duh lotu pawl hrangah cun a thuzirhmi le a thupekmi hi zianghman ah an siar lo. Cutikah Jesuh Khrih ih tleunak kha man nei zetin an hmang ngah lo. Curuangah Jesuh Khrih in kan thlarau hrangah siseh, hi leilung tlun kan nunnak hrangah siseh, thudik thuhmaan fiang tein in simtu a si, in zirhtu a si. Nehhnu san a ra lai dingmi thawhsalnak nun tiang hmailam ih kan ton dingmi tiang fiang tein in sim. Kan ruahnak ih ban lomi Pa Pathian ih thuhla khal fiang tein in sim. Curuangah Jesuh Khrih ih thu in zirhmi le nunzia in zirhmi le amai nundan hmuahhmuah hin kan thlarau hrangih thudik thuhmaan fiang tein in sim a si. Jesuh Khrih ih thupekmi parah kan nunnak hi hlan aw uhsi, pe aw uhsi. Thudik thuhmaan parah a ding ngam ringringtu a si. Kanmah khal in thlarau lamah Jesuh Khrih ih ṭongkam in fiang deuh, fiang deuh ih hmuh sinsin tum uhsi. Leilung tlun nitin kan nunnak khalah Jesuh Khrih ih duhdan hi ziangtin ha ka ṭong ding, ziangti vekin ha khua ka ruah ding ih ziangti vekin ha nuncan ziaza ka neih ding tiah Jesuh Khrih ih lamhruainak le Jesuh Khrih ih thupeknak parah kan nun a hnget asile thudik thuhmaan ih nungtu tleunak ih tefa kan si ding a si. Tleunak a um tikah ṭihphannak a um lo. Zankhua a hung thim, khuamui lakah, khuathim lakah leng kan suak ngam lo, hram lakah kan vak ngam lo. Cucu kan kutke kan siatsuah pang ding, kan bah pang ding ti kan phanmi lawng si lo. Muthla le thlarau ṭha lo khuavang ti vek tiangin kan ṭih. Tleunak a um lo tikah kan pumsa hrang khalah ṭihphan a um ih kan thlarau hrang khalah ṭihphan a um. Curuangah tleunak a um tikah sunvang ah kan duh vekin hnangam tein kan tlangleng thei. Curuangah Jesuh Khrih kan nunnak ah kan neih tikah kan thlarau hrangah ṭihphannak um lo tein hnangam tein zalon tein a tlangleng thei. Satan ih sual sawmnak siseh, tukforhnak khal va siseh, nitin ih kan hnaṭuannak khalah seh, Jesuh Khrih tleunak hin hnangam daihnak in pe hram seh, ralṭhatnak in pe hram seh. Jesuh Khrih hnenin hnangamnak a la thiamtu, ralṭhatnak a la thiamtu kan si le tleunak ih tefa kan si ve. Jesuh Khrih pekmi tleunak cotu kan si ve. Curuangah Jesuh Khrih hnenah hnangamnak siseh, ralṭhatnak khal siseh, dil uhsi, la uhsi, co uhsi. Cun tleunak a um tikah a hlum, a sa. Sun caan hi ziangtinkim in kan hngakhlap zet. Pangpar le hramkung thingkung khal in khua a hung van hi cun thazaang thar an ngah. Saṭil le vate hmuahhmuah khal khua a hung van le ni a hung suah cun aw an nei in an lung a awi. Minung khal in hi tleunak hin ziangtlukin lungawinak in pe. Kan nunnak ah a hlummi le a sami ṭhatnak, kan thinlung thatho, thazaang thar in pe. Cucu Jesuh Khrih khal in nitinte kan thlarau hrangah thazaang in petu a si ringring. Zan kan it ih zinglam khua hung van ih ni hung suah hi cun ziang hna ka ṭuan ding, khuitawk ka leng ding, ziang ka tuah ding, tumtahnak tampi kan nei. Curuangah Jesuh Khrih khal nitin kan nunah hin a thar in suak hringhring seh. Jesuh Khrih eng mawi in kan thinlung le kan thlarau kha a run tlet, a run et tikah kan thlarau kha a hung hlum, a hung sa ih a cangvai thei. Jesuh Khrih ih tleunak thawngin kan thinlung hi, kan nunnak hi tharsuah ringring uhsi. Tleunak tangah thingkung hramkung khal an ṭhang ih, ni tleu ngah ṭhi ṭha lo cu rannung khal le an ṭhang lian thei lo. Jesuh Khrih tel loin kan thlarau khal le a ṭhang lian thei lo, a tum thei lo, a cak thei lo. Jesuh Khrih tleunak hnenah ṭhannak, cahnak la uhsi. Tleunak a thlen tikah thlaici ti vek khal le a ṭang, a hnget. Thingkung ti vek khal le thing kan ahmi, hna kan ṭuannak, lettama kan ṭuan, inn kan saknak tek tla, tleunak le ni ih kan pho si le a ro ih a fek sinsin. Curuangah Jesuh Khrih hnen ihsin thlarau lamah a fekmi, a ṭangmi, a hngetmi, a nget thei lomi nunnak Jesuh hnenin la uhsi. Cucu tleunak ih tampi ṭhatnak in pekmi pawl a si. Jesuh Khrih hnenin tleunak a cotu kan si ih kan tleunak hi hlaw sinsin seh, var sinsin seh, a mit thei lomi tleunak Jesuh hnenin la uhsi. Leilung tlun harsatnak ruangah siseh, ralhrang le vansan phunkim tonnak ah siseh, Satan ṭhalo pa ih tukforhnak, sualsawmnak ruangah siseh, kan zumnak tleunak, Jesuh Khrih kan rinsannak tleunak hi mit dingin, cem dingin a phunphun kan kiangkap ah hi um rero khal sehla, cuih thlisia ralhrang lakah Jesuh Khrih hnenih kan tleunak, kan varnak hi nikhat hnu nikhat var sinsin ding, tleu sinsin dingin Bawipa Jesuh hnenah pehtlaih ringring uhsi. A cem thei lomi, a tleu sinsinmi nunnak Jesuh in in pe ringring ding a si.